Pab nyuj no pab thib ob na. Pab twm no pab thib ob, tab pab tau tub saib ntawd yog pab thib ib. Pab no muaj ob tug maum thiab ob peb tug me nyuam. Pab tag sab nrad nws muaj ib tug maum thiab ib tug phaw loj. Tus no tus maum na. Twm mas noj ntses mas caum yus mas tsuas nrauj tsuas nrauj tsuas nrauj yus pob tw xwb ntshai kawg na. Tus no tus me nyuam phaw na, tus no me maum na cov kev. Yog tej toj roob pem no kho siab kawg nkaus na. Nyob rau sab toj siab no no, yog toj roob pem kuj loj thiab siab kawg nkaus. Nyob rau peb sab teb chaws Nplog no ces nyuj twm ces peb yug li no xwb, peb tsis muaj vib thi tes niv yuav yug yam li nav vib thib nyam xaj nyob rau txawv teb chaws yug. Peb ces tso li no xwb, txawm zoo li peb Hmoob keeb kwm puag thaum ub thiab peb kev cai Hmoob puag thaum ub tso nyuj rau tej nras liaj ces mus saib nyuj saib twm li ntawd xwb. Peb nqa ntses mus pub nyuj noj ces tej twm noj ces noj yam heev no twm na. Tus pab pawg pab pawg pab pawg ko. Ces tus maum no nyuam qhuav xya thawj thawj pom los. Kuv txiv peb kuj tsis muaj nyuj coob thiab na, thiab twm ntau thiab. Kuv txiv peb muaj peb tug maum twm thiab ob peb tug nyuam phaw thiab ob peb tug nyuam nyuj thiab. Tab sis cov nyuj peb tso pem tshav deb deb pub pem, peb saib ob tug twm no.